Morgun eitt þegar að Villi hafði sofið fram eftir eins og venjulega vaknaði hann við raddir vina sinna. Gobbúl, Villi, þú ert ekki að spila fótbolta á stóra túninu, svaraði Sjonni. Fótbolta? Já, svaraði Daddi. Ég með bolta. Og ég kem undir eins. Villi klæddi sig í nýju peysuna sem mamma hafði gefið honum laugardaginn áður og flýtti sig niður. Halló, litlu Bra, komdu og borðaðu grautið þinn. Ó, Bra, mamma, ég hef ekki tíma til þess strákarnir bíða. Ó, nei, annarkvort borðarðu vespugrautið þinn eða þú ferð beint í rúmið aftur. Bra, jæja þá. Villi lyfti skálinni að munninum. Má ég þá fara núna? Allt í lagi, en bleittu þig nú ekki fæturna og rífðu nú ekki nýju peysuna og ekki klifur í En Villi var hlaupinn út. Hvur skrambinn svei. Það tók hann ekki langan tíma að finna félagana og þeir byrjuðu að spila, einn í marki og hinir skiptust á að skjóta. Þeir höfðu farið úr vestunum og peysunum og útbúið úr þeim markstangir. Eftir smá stund ákváðu þeir að leika 2 á móti 2, Sjonni og Villi á móti Dadda og Ívari, en Húfur var dómari. Það var mjög skemmtilegt, sérstaklega þegar Villi renndi boltanum í gegnum klofið á Ívari. Skyndilega heyrðu þeir agalega, hryllilegan, hræðilegan, óttalegan hávaða. Mú! Algjör sníill, Tutti, hrópaði Sjonni. Ó, hjálp, Gobbúl, Bra, hvað gerum við nú? Æpti Dikki og Villi svaraði. Hlaupið að límgerðinu allir saman. Það gerði þeir og stukku inn í miðjan þyrnirunnan, allir nema Villi. Hann gekk í áttina að tuttanum og hafði boltan með sér. Tuttinn nam staðar, furðu lostinn yfir hugrekki Villa. Svo rumdi í honum og hann setti undir sig hausinn og æddi af stað. Passaðu þig, æpti Sjonni. Passaðu þig, elsku Villi, hrópuðu Daddi og hinnir. Og vá, húrra, og vel af sér vikið. Þegar þeir sáu Villa þruma boltanum í andlitið á tuttanum og hlaupa á milli fótanna á honum. Síðan stökk hann beint upp í runnan til þeirra og skildi tuttan eftir í forundran. Gott hjá þér, Villi, Gobbúl, sagði Ívar og svo hann sá tuttan traðka á fötunum þeirra með boltan fastan á öðru horninu. Daddi fékk tár í augun þegar hann sá boltan, en vinirnir lofuðu að leggja fram peninga í nýjan bolta. Villi varð auðvitað að leyfa Mörtu að tína úr sér þyrnana. Á, Bra, á. En hún skammaði hann ekki neitt þegar hún heyrði hvað hann hafði verið hugrakkur að bjarga vinum sínum og hann fékk fullan disk af ormaköku í verðlaun. Bra.